аллилуйя, аллилуйя. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Глубиною мудрости человеколюбно вся строяй, и полезное всем подаваяй. Едине Содетелю, упокой, Господи, души раб Твоих, на Тя бо упование возложиша, Творца и Зиждителя и Бога нашего. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно и во веки веков. Аминь. Тебе истинное пристанище имами и молитвенницу благоприятну к Богу, егоже родила еси, Богородице безневестная, верных спасение. Свет праведным всегда Ти, Господи, святый бо от Тебе просветившеся, сияют присно, яко светила светильник нечестивых угасивше, ихже молитвами спасе наш. Ти просвети светильник мой и спаси мя. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу. Страдальческий подвиг претерпевше, святые почести победныя от Тебе прияша, упраздниша помышления беззаконных и прияша венцы нетленныя. Теми, Боже, умолен бывая, даруй нам велию милость ныне и присно и во веки веков. Аминь. Иже благословенную нареки Твою Матерь, пришел еси на страсть воним хотением возсиять на кресте, взыскати хотя Адама, глагола ангелом: Срадуйтеся мне, яко обретеся погибшая драхма. Вся мудре устроими, Боже наш, слава Тебе. Благословен еси, Господи, научи мя оправданием Твоим. Святых лик обрете источник жизни, дверь райскую да обрящу и я с под покаянием. Погибшего в часе сем воззови мя, Спасе, и спаси мя. Благословен еси, Господи, научи мя оправданием Твоим. Древле обот несущих создави мя, и образом Твоим божественным почти. Преступлением же заповеди паки мя возврати в землю, от неяже взят быв, в неже по подобию возведи. Древнею добротою возобразитися. Благословен еси, Господи, научи мя оправданием Твоим. Образ есмь неизреченния Твоея славы, аще и язви ношу прегрешения щедри Твое создание, Владыко, и очисти Твоим благоутробием, и возжеланное Отечество подаждь ми, рая паки жителя мя сотворяя. Благословен еси, Господи, научи мя оправданием Твоим. Упокой, Боже, раби Твоя, и учини я в рай, идеже лицый святых, Господи, и праведницы сияют, яко светила. Усопшия раби Твоя упокой, презирая их вся согрешения. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу. Трисиятельное единаго Божества, благочестно поем вопиюще: Свят еси, Отче безначальный, собезначальный Сыне и Божественный Душе, просвети нас верою Тебе служащих и вечнаго огня исхити. И ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Радуйся, чистая Бога плоти, орочая во спасение всех, еже род человеческий обрете спасение, Тобою да обрящем рай, Богородице чистая, благословенная. Аллилуйя, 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 слава Тебе, Боже. Аллилуйя, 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 слава Тебе, Боже. Аллилуйя, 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 слава Тебе, Боже. Покой, Спасе наш, с праведными раби Твоя, и сия водвори, всели, водвори Твоя, якоже списано, презирая яко благ прегрешения их, вольная и невольная, и вся яже ведени и неведени, Человеколюбче. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу. И вся яже ведени и неведени, Человеколюбче, и ныне и присно, и во веки веков. Аминь. От Девы возсиявый миру, Христе Боже, Сыне света Твоего показавый, помилуй нас. Помилуй ме, Боже, по голямата си милост и по многото си щедрост изглади беззаконията ми. Много пъти ме умий от моето беззаконие и очисти ме от моя грях, защото беззаконията си съзнавам и моят грях е винаги пред мене. Пред Тебе, пред Тебе едничкия съгреших и лошо пред Твоите очи извърших, тъй че Ти си прав в Твоята присъда и чист в Твоя съд. Ето, в беззаконие съм заченат и в грях ме роди майка ми. Ето, Ти обикна истината в сърцето и вътре в мене ми яви мъдростта си. Пораси ме с исоп и ще бъда чист. Умий ме и ще бъда по-бял от сняг. Дай ми да чуя радост и веселие, и ще се зарадват костите, от Тебе съкрушени. Отвърни лицето си от греховете ми и изглади всичките ми беззакония. Сърце чисто създай в мене, Боже, и правия дух обнови вътре в мене. Не ме отхвърляй от лицето си и Светия Твой Дух не отнимай от мене. Върни ми радостта на Твоето спасение и с властния дух ме утвърди. Беззаконните ще науча на Твоите пътища и нечестивите към Тебе ще се обърнат. Избави ме от кръвнина, Боже, Боже на моето спасение, и езикът ми ще възхвали Твоята правда. Господи, отвори устните ми, и устата ми ще възвестят Твоята хвала, защото да би искал жертва, аз бих Ти дал, но към всесъжения не благоволи жертва. Бог е дух съкрушен, сърце съкрушено и смирено Ти, Боже, не ще презреш. Стори добро, Господи, на Сион по Твоето благоволение. Въздигни стените иерусалимски, тогава ще Ти бъдат угодни жертви на правдата, възношение и всесъжение. Тогава на Твоя олтар ще възложат телци. Со святыми упокой, Христе, души раб Твоих, идеже нест болезнь ни печаль, ни воздыхание, но жизнь безконечная. Сам един еси безсмертный, сотворивый и создавый человека, земный убо от земли создахомся, и в землю туюже пойдем, а якоже повелел еси создавимия и рекими: яко земля еси, и в землю отидеши. Аможе вси человеци пойдем, надгробное ридание творяще песън. Аллилуйя. В деветия ден на месец март празнуваме паметта на светите 40, на светия мъченик Исихий Доростолски. В този ден извършваме спомен за всички починали от века наши сродници, братя и сестри. Упокой, Господи, душите на Твоите раби, селенията на праведните, а нас помилуй като благ и человеколюбец. Хвалим, благословим, покланяемся Господеви, поюще и превозносяще во вся веки. Богородице, Майко на Светия Алтарь, песните безделици. Величит душа моя Господа, и возрадовался дух мой о Бозе Спасе моем. Честнейшую Херувим и славнейшую без сравнения Серафим, без истления Бога Слова рождшую, сущую Богородицу Тя величаем. Яко призре на смирение раби Своея, се отныне ублажат мя вси роди. Честнейшую Херувим и славнейшую без сравнения Серафим, без истления Бога Слова рождшую, сущую Богородицу Тя величаем. Яко сотвори мне величие Сионе, и свято имя Его, и милость Его в роды родов боящимся Его. Честнейшую Херувим и славнейшую без сравнения Серафим, без истления Бога Слова рождшую, сущую Богородицу Тя величаем. Сотвори державу мышцею Своею, расточи гордыя мыслию сердца их. Честнейшую Херувим и славнейшую без сравнения Серафим, без истления Бога Слова рождшую, сущую Богородицу Тя величаем. Восприяти Израиля, отрока Своего, помянути милость, якоже глагола к отцем нашим, Аврааму и семени его даже до века. Честнейшую Херувим и славнейшую без сравнения Серафим, без истления Бога Слова рождшую, сущую Богородицу Тя величаем. Идеже веселящихся жилище святых Твоих, Господи, вся от века усопшия во вере же и надежде радоватися сподоби. Господи, аминь. Живыми и мертвыми обладаяй, яко Бог, упокой Твоя раби во вселении избранных. Аще бо и согрешиша, Спасе, но не отступиша от Тебе. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу. Упокой раби Твоя во стране живых, Господи, от онодоже отбеже болезнь, печаль вкупе и воздыхание, очисти, яко Человеколюбец, яже взети согрешиша, един бо безгрешный еси и милостивый, мертвых и живых Владыка. И ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Марие, Богу невесто, Христа непрестанно моли о нас, рабех Твоих, с богоглаголивыми пророки и мученик соборе, иерархи же и преподобными, и всеми праведными, сонаследники быти небеснаго Царствия. Всякое дыхание да хвалит Господа. Хвалите Господа с небес, хвалите Его, вышни. Тебе подобает песнь Богу. Хвалите Его, вси ангели Его. Хвалите Его, вся силы Его. Тебе подобает песнь Богу. Хвалите Его на силах Его. Хвалите Его по множественней чести дня Его. Приидите прежде конца, вси братие, перст нашего видяще и естества нашего немощное, и худость нашу, и конец узрим, и органы сосуда плотнаго, и яко прах человек, снет червием и тление, яко сухия кости наша всяко, неимущия дыхания. Во гробе вникнем, где слава, где доброта зрака, где благоглаголивый язык, где брови или где око? Вся прах и сень. Темже пощади, Спасе, всех нас. Слава. Глас втори. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, яко цветовя дает, и яко сень мимо грядет, и разрушается всякий человек, паки же гласящей трубе мертвы вси яко во втросе востанут. К Твоему сретению, Христе Боже, тогда, Владыко, яже преставил еси от нас во святых Твоих, учини селение их духи, Владыко, Твоих рабов присно. И ныне и присно и во веки веков. Аминь. Радуйся, Марие, Богородице, храме неразорими, паче же святи, якоже вопиет пророк: святый храм Твой, дивни в правде. На Тебе слава подобава, Господи Боже наш, и на Тебе славу отдаваме, на Отец и Син и Святия Дух, сега и всякога и во веки веков. Амин. Слава на Тебе, който си ни показал светлината, слава във висините Богу и на земята мир, между човеците благоволение. Хвалим Те, благославяме Те, покланяме Ти се, славословим Те, благодарим Ти заради великата Твоя слава, Господи, Царю Небесный, Боже Отче Вседържителю, Господи, Сине Единородный, Иисусе Христе. Святый Душе, Господи Боже, Агнец Божий, Сине на Отца, който вземаш върху си греха на света, помилуй ни. Ти, който вземаш върху си греховете на света, приеми нашата молитва. Ти, който седиш отдясно на Отца, помилуй ни, защото само Ти си свят, само Ти си Господ Иисус Христос, за слава на Бога Отца. Амин. Всеки ден ще Те благославям и ще прославям Твоето име во веки във век века, Господи. Прибежище си бил нам от рода в род, аз рекох: Господи, помилуй ме и изцели душата ми, защото съгреших пред Тебе, Господи, към Тебе прибягнах. Научи ме да изпълнявам Твоята воля, защото Ти си мой Бог, защото у Тебе е изворът на живота. В Твоята светлина ще видим светлина. Продължи милостта си към тия, които Те познават, сподоби ни, Господи, през тоя ден да се запазим от грях. Благословен си, Господи, Боже на отците ни, хвално и прославено да е името Ти во веки. Амин. Да бъде, Господи, милостта Ти над нас, според както Ти се уповаваме. Благословен си Ти, Господи, научи ме на Твоите наредби. Благословен си, Владико, вразуми ме чрез Твоите наредби. Благословен си Ти, Светий, просвети ме с Твоите наредби. Твоята милост, Господи, е вечна, делата на ръцете си не изоставяй. На Тебе подобава хвала, на Тебе подобава пение, Теб слава подобава на Отец и Син и Светия Дух, сега и всякога и во веки веков. Амин. Амин. Имеяй непостижимое, еже о нас благоутробие и Источник неизтощимый божественныя благости, многомилостиве, иже к Тебе, Владико, пришедшия на земли живых всели во вселения возлюбленная и желаемая, одержание даруя всегда пребывающе. Ты бо за всех прия пролиял еси кровь Твою, Спасе, и живоносною ценою мир искупил еси. Слава. Глас шестый. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу. Болезнь Адаму бысть, с древа вкушением, древле бо Едеме, егда змий яд изблева. Тем бо вниде смерть всеродная, снедающая человека, но пришед Владыка, низложи змия и упокоение нам дарова, к Нему убо возопим: пощади, Спасе, яже приял еси со избранными Твоими упокой, и ныне и присно и во веки веков. Аминь. Ты еси Бог наш, вся в мудрости соделаваяй и совершаяй, пророки послал еси, Христе, прорещи Твое пришествие, и апостоли проповедати Твоя величия, и овии убо пререкоша: Слава Тебе, Благое да славим Господа и да воспеваме Твоето имя, Всевышний. Сутрин да возвестяваме милостта Ти и истината Ти всяка нощ. Святый Боже, Святый Крепкий, Святый Безсмертный, помилуй нас. Святый Боже, Святый Крепкий, Святый Безсмертный, помилуй нас. Святый Боже, Святый Крепкий, Святый Безсмертный, помилуй нас. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно и во веки веков. Аминь. Пресвятая Троице, помилуй нас. Господи, очисти грехи наша. Владыко, прости беззакония наша. Святый, посети и исцели немощи наша, имене Твоего ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно и во веки веков. Аминь. Отче наш, Иже еси на небесех, да святится имя Твое, да приидет Царствие Твое, да будет воля Твоя, яко на небеси и на земли. Хлеб наш насущный даждь нам днесь, и остави нам долги наша, якоже и мы оставляем должником нашим, и не введи нас во искушение, но избави нас от лукаваго. Глубиною мудрости человеколюбно вся строяй и полезное всем подаваяй, едине Содетелю упокой, Господи, души раб Твоих, на Тя бо упование возложиша, Творца и Зиждителя и Бога нашего. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно. Тебе истину и пристанище имам и, и молитвенницу, благоприятну к Богу, егоже родила еси, Богородице безнебесная, верных спасение. Господи, помилуй. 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 Тебе, Господи. Аминь. Молитвами Богородицы, Спасе, спаси нас. Молитвами Богородицы, Спасе, спаси нас. Молитвами Богородицы, Спасе, спаси нас. Спаси ны, Сыне Божий, во святых дивеси, поющия Ти: Аллилуйя. Спаси ны, Сыне Божий, во святых дивеси, поющия Ти: Аллилуйя. Спаси ны, Сыне Божий, во святых дивеси, поющия Ти: Аллилуйя. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно и во веки веков. Аминь. Единородный Сыне и Слове Божий, безсмертен Сый, изволивый спасения нашего ради воплотитися от святыя Богородицы и Приснодевы Марии, непреложно вочеловечивыйся, распныйся же, Христе Боже, смертию смерть поправи, единси Святыя Троици прославляемый Отцу и Святому Духу, спаси нас. Пресвятая Богородице, спаси нас. Тебе, Господи. Аминь. Помяни нас, Господи, егда приидеши во Царствии Твоем. Блаженни, блаженни нищии духом, яко тех есть Царство Небесное. Радуйтеся и веселитеся, яко мзда ваша многа на небесех. Приидите, поклонимся и припадем ко Христу Спасению. Сыне Божий, во святых дивен поющия Ти: Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Глубиною мудрости человеколюбно вся строяй и полезное всем подаваяй, едине Содетелю упокой, Господи, души раб Твоих, на Тя бо упование возложиша, Творца и Зиждителя и Бога нашего. Со святыми упокой, Христе, души раб Твоих, идеже несболезненны ни печаль, ни воздыхание, но жизнь бесконечная. Надгробное рыдание творяще песнь: Аллилуйя, аллилуйя. Аминь. Святый Боже, Святый Крепкий, Святый Бессмертный, помилуй нас. Святый Боже, Святый Крепкий, Святый Бессмертный, помилуй нас. Святый Боже, Святый Крепкий, Святый Бессмертный, помилуй нас. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно и во веки веков. Аминь. Святый Бессмертный, помилуй нас. Сила. Святый Боже, Святый Крепкий, Святый Бессмертный, помилуй нас. Глас шестый. Техните души, ще пребъдат в добро, Към Тебе, Господи, воздигам душата си. Из Първото послание на светия апостол Павла до Солуняни чтение. Братя, не искам вие да не знаете за починалите, за да не скърбите, както и другите, които нямат надежда и скърбят. Защото ако вярваме, че Иисус Христос умря и възкръсна, то и починалите в Иисуса Бог ще приведе с Него. Прочее, това ви казваме чрез Слово Господне, че ние, живите, които останем до пришествието Господне, няма да изпреварим починалите, защото сам Господ с повеление, при глас на архангел и при тръба Божия ще слезе от небето и мъртвите в Христа ще възкръснат първо. После ние, останалите живи, заедно с тях ще бъдем грабнати на облаци, за да срещнем Господа във въздуха и така винаги с Господа ще бъдем. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Слава Тебе, Господи, слава Тебе. Слава Тебе, Господи, слава Тебе. Господи, помилуй. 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 Господи, помилуй, Господи, помилуй, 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 Господи, помилуй. Господи, помилуй. Господи, помилуй. Господи, помилуй. Аминь. Иже херувим. Аминь. Яко да Царя для Царя. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Подай, Господи, Тебе, Господи. Аминь. Отца и Сына и Святаго Духа, Троицу единосущную и неразделную. Милость мира, жертву хваления. И со Духом Твоим. Аминь. Ко Господу. Достойно и праведно есть покланятися Отцу и Сыну и Святому Духу, Троице единосущней и неразделней. Свят, свят, свят Господь Саваоф, исполнь небо и земля славы Твоея. Осанна на вышних, благословен грядый во имя Господне, осанна в вышних. Аминь. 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 Тебе поем, Тебе благословим, Тебе благодарим, Господи, и молим, и молим. Боже, Боже наш. И молим Ти Тя, Боже, Боже наш. Достойно есть, яко воистину блажити Тя, Богородицу, Приснооблаженную и Пренепорочную и Матерь Бога нашего, честнейшую Херувим и славнейшую без сравнения Серафим, без тления Бога Слова рождшую, сущую Богородицу Тя величаем. И всех, и вся. Аминь. Духом Твоим. Отче наш, иже еси на небесех, да святится имя Твое, да приидет Царствие Твое, да будет воля Твоя, яко на небеси и на земли. Хлеб наш насущный даждь нам днесь, и остави нам долги нашя, якоже и мы оставляем должником нашим. И не введи нас во искушение, но избави нас от лукаваго. Аминь. И Духови Твоему. Тебе, Господи. Един Свят, Един Господ Иисус Христос, во славу Бога Отца. Амин. Блажени са тези, които си избрал и които си приел, Господи, и споменът за тях е във всички векове. Покой, Спасе наш, с праведными раби Твоя и вселий, и сия вселий во двори Твоя, якоже списано: презирая яко благ прегрешения их, вольная и невольная, и всяяже в ведении и неведении. святыми о покой, Христе, души раб Твоих. Идеже несть болезни, печали, воздыхания, но жизнь бесконечная. Надгробное рыдание творяще песнь. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Плача и ридая, когато си помисля за смъртта. И виждам в гроба да лежи венеца на Божието творение, човека, безобразен, изгубил вид. О, каква е тази тайна! Наистина това е по повеление Божие. Но, Господи, упокой душите на Твоите починали раби. Плачу и рыдаю, егда помышляю смерть. И вижду во гробе лежащую по образу Божию созданную, нашу красоту безобразную и бесславную, неимущу виду. Але чудесе, что еже о нас сие бысть таинство. Благословен грядый во имя Господне, Бог Господь и явися нам. Чашу спасения приму, имя Господне призову. Аллилуйя. Видехом свет истины, прияхом Духа Небеснаго, обретохом веру истинную, неразделней Троице покланяемся, кабы нас спасла. Аминь. Да исполнятся уста наша хваления Твоего, Господи, яко да поем славу Твою, яко сподобил еси нас причаститися святым Твоим божественным, бессмертным и животворящим Тайнам, соблюди нас Во Твоей святыни весь день поучати се правде Твоей. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя.